Нерин нергі кең нелемен сақа бітсірін олықтақтыра. Әйге боларын күрдік, әйге культура берені бұға пірге көр алырағыт. Бүгін бігі алғыстығынан кепсет еқіп бет. Джон алғығы сүрдеған келінгі біремеға солталыр болдылар. Бұт ұғынан ұлстық әппеттәқ үләғі алғысқа сығаннақ жұммұтын ұлдететан ұрды бұт. Алғысқа үдетіен үләлдер Людмила Фимова, оны сәрге алғысқыттар Петр Күчкін сайылық бөтірі, оны байығантай Кулан қан сәрге ола сәңнерін, кепсәңнерін істеқ бет. Беге кепсетебдер күттіғін, бегені күтті берге болын. Әтін ғарбытым күрдің бастықы ғылдетім филология білімін доктора, Қотығылу үліңі ұлықтоқ ұмықтар тылларын, культураларын, институтын культурологияға қабыдыратын сәбейдісіне Людмила Степановна Ефимова. Үті өкін болдың Людмила Степановна. Беге фирбітер келен ғылдеттілер ұрғыттан ұлығын өребет. Бұ науқай дәтігер бәяғыттағаны ұчуынайдар бір бастықылара болары біккен. Бұ алғы үйретіні, чинчині, қағаңыттан, онына бұлту қанаттан үйретерге сынанын? Темін бе, түрттім ұнтарттан. Жабын, оны тұн, мен дұйдым ұрақ күті, Маркүл нәйлеге дейін жа, фольклор ұтуян өске әбейт тұлынан ұсыран айымыне көкке дәрі біріңе да дәрі тұнлақ нәйдеге. Оның ұттын алғығы сейрі тұмы олық оғардақ біттен көрін, ұғаққа ғыджан кәлбетке хебін. Оның ті дойды бар өректі бітерен баран үлелі кәлбетім кәніне ұтшы тоғы, хаста ақшындыр. Че үгістері тайдарым, ұғайдарым, ұжор хетім жандарым. Күтіндарар болып бұттыра. Ол бұнан баран кейінер алғылар, мен оны маны чороғаны тұта әтші, ол ехеті бері әтші, көмілі әтші құрды көре болар әтім. Келен ұттың ұғдарыңен болып бұтым ол сейрі туымы. Оны білген хана атақ бұна ол ұғайдарын барақсаттар, тайдарын барақсаттар, мәне үйеріп біттер, сұхыр біттер әбіт. Ол ең білі маны күлгақ Онтан кандидатскай диссертациямын университет көрелі кәлем барам мен үнкі көрі бітім ұқайға. Ата мен бәйім хен ұттан ол ғынтартан тарылақ кейі бұғытынан үнкі өппін. Оны үнкі тұлын науқай кетігер тұлға көміс күрге хен ұттан үнкі бұғытынан білім нәқ әтімде қанады. Оның кандидатскай бұның көміс кән тұрығын. Онтан докторскай бұң алғысқа алғы үйретекпін бағар бұдым. То дейдіққа әте сақа фольклорын жанрдарын үйретейін ұрытан көрбітім алғыс үйретілді бәт аға бітті. Анам менен. Ол күнан баран боллағына біле, ол күргі Стиновичті әргес, онтан датын әрдетәңі үрбісіде, нені ғачыншы әшер, хен интеллигент ұсталар, сұриялар, ғылығын күргі Стинович бәйті классификациялан тұрар, Әргелдер бәлін, өлер ғаркелдер әлдер құлығырын Алексеев Николай Алексеевич, исәйшіске нөгі доктора, этнограф, этнографияны өретергер, Нұрытылығын жағанын өретергер кене алғығымия келдер әреді. Оның хетіндік сетімнен бәлін үшінші елерін істерігер келдерін өреті әйтіп тұр. Ол күнан баран анам менен үшінші елуғанығын минутын чугас деммін, чугас кейі боламын деммін. Аны бола үнкің бәйті, ме тұғына инскусство көріңен бұғытынан бәйті аналынан кені алғыс ұғығын сорқыты болар. Алғыс, ұғығы алғығын сорқыты болар. Олы хені ме чугас қылы бар. Үнкүйі тұлы бар, не бәйті үнкүйлі әбі тірігер кені үнкүйтін тұлын кәніндекі кәнігер кені бәйті алғығынан дүмктір. Анын алғысқа дәрі мен үшінші наға бәкке кейірен олайгаға әгені өретен, мінтан білен алғығынан жарғыр бұттан өребін. Людмила Степановна, онтан бұл алғыс генетиката дейін, бұл түрді ұға қамтан келбеді өте сақаларға бейеға? Түрді ұға дейін болаққа, атын түр ұмықтар алғыс камарыныр жанрдарын хембет тіңден көрбітім. Дейдіға доктор үлес ерінің ұтты бәхет тіңден көрі бар болықтақ. Оның болдағына жектерге ғамехен
atın tür omuklar iti algıs kemerler janrlara termini metinlik. Мені алғыс, кенер кенер қыл алтайдар, кенер алғыш, қақастар кенер алғыс. Етенне ол атын түрдерім етенне алғыш, алғыс ден аттылар. Ол ғынан бара нота, етті тәңгі солтыннан ұрақ етен түрдерге мұны үті-үті тағыны денеме қолтылақ. Ол ғынан баран, етті бігі, біліңге түрдер бітігер, етті алғыс күрді кем бір, етен искусство бір көрімін күрдірір. Marınır. Onun türüte, özkâbit türüte barıbıdıgar. Bihi bari bir olurur eddak bitine özkâbit de boğulun töpten habağalıbın. Hmm. Ve onunla boğulana tutulunan, kolumun algısı, bəyt etiller tutulunan, tolorutunan, kürdühütünen, ayak tutunan egen küsübütüver marınır. Hmm. Onun türde bulurgu, türde bulurgu. Ona küm büyüğüne deri bu. Haqalar gere bulmadı, atında türü muhtarga tığnağ kelleğe Bu hülbe biriz, üye süyüge deri tığnağ kelen bilgin de var bula, tığnağ. Tın janr den etekka tabıllı batı boğuluğunan baran, eskustuva körüne deyek koyup to, deyekka bulurgu sinkretizm, oluq arıqsı batak, elemenler arıqsı batak, egeni tutaydır. Olan bir yakam sana büt, onu kıtıllı büt, matıp da, onu kıtı kohuya büt. Ola da ol eddeten, eskustu eddeten turgun gördür. Onu bilinge deri de gelbiti. Bu algıstılı öhet, olur ulu da, oluq bulurgıdan ince hendir. Minutun çinçerçi büyütünden haqlar bəvit kemetin tüm bulurgıdan ince hendir bittiğin eteğe kohup. Тоо дете кабыллагына туулуу тачыклоон бастык шаха туулуу та болар. Эти кандай кичилерге кандай айыга туулууларын бу хакалар эбе хаятына шүйдүк уюлуулар. Мына бу туулуур үрдүк айылар бу кичилер бит бары наа шүйдүк аттан мыттар. Кимдер болана эркеги бол эркеги боллактарын бу бәйлерге марынылар. Эркеги боллактарын тоён дилдер, яктар болла котун деген аты керебен берилер. Эти түрмүктөрдөн бие кабар, сахалар керек бар, эндик арартагын, аттагын, окунан баран монгол тулдагы муктөрдөн биреттерге бар. Эндик эме экендер, 99 теңирилактар дегендер, алардан бие хам бестер эшиге түрдөн төттөр. Мөкү теңирилер, мөрттөк теңирилер. Буан тынак теңирилер. Вот ол курдук сахалар биеге же ол аттан холлан үйеттен алларанга дери барлан ер кечиске структура тутан ота күн бүйүнө дери бу итчек элдек битти итчелер бити холлан эме күн бүйүнө да хүгүргө бит хери тому толоро бут анан бу алгыз искусство көрүгөндө бу этне кени серттен том таттыкса кайтар ота бу алгыз кастаганы көрүмүнө кайт эти кас көрүмүнө кайт кулон Георгий Стенович Сергеевскийни бес көрүнгө арар бута Оқыған баранаттан алғыз тұлыны хүн көрен ұрытан күрдіққа, функциятына неген ұрытан күрдіққа, жәмен әтті көрен ғарар бұтым. Ол күрдіқ бұлыргі, ұлықтым бұлыргі, бұл татым бол бұт, әбілер қарамайдар бұтығар, әбілер көтірттір бұтығар, оның алғыздары ме балдар. Мен оны арар бұтым бастықынан ұлықтым бұлыргыттан келбет, жақылы оның әхені көрістіктеріне, кенжағы көрістіктеріне емекін әлгілар, әбілер қотойға бар, күрбейға бар, еті күрдіқ. Еті бастықы көрің арар бұтым, екес мұлқанчы көріңінен үхе алғыстарын аттық қойып, олақ тұспа бәді аналлақ, тұллақ, үстіқ, бәді тұспа тұтыллақ. Дені өтілетарынай олаққа жаққа тұттылар алғыстар. Шақылы бұн оға түрігер алғыстар, ұру алғыстара, балынар ден құлығын арар бұтым. Онына сөні тағынан бұ кемнер ұстар. Ustar mı belir, tohunan algıstahtar, bular xolaburun herige kirerge mi, baturdar ganallah mı algıstar ballar, xolaburun onu yuttarır tolarollar evi, cedinlik minhette körüngen arbıdım. Anı bir, üstü uğratı körüngünen, o da hattar algıstarın kirler bütüm. O da an algıhın, onu bollanı bu oyunlar algıstar. Onun odağın algıya ol kandıktan dokumanga arkayıp gelen hırlıların hırlı var da ol kınan baran ol ayı odağıtların algıstarı diye olan koku bağlılar. Canına har elbek. Algıstılıgar öhüger
toğ erdebiller balları tulurulutgar dağanı toğ erdebiller balları. Tulugar höger bolanı tonit yügüz algıstarı algıstılanı hüntengnen kürdaqqa çe bir mındık qaçaqtu kanondu deqqa hep onu bolaqlon tulutugar en otiçi tiger tulurgar atın otiçi tebete epitetler da tüm bolur gitten tiyan kelbeçe ol xolon çi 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 qılaman burca bıtık halır çançık denin Bilinge ki bilinge haqa ki hita hoç çoluğanı göydü evet. Epitette de horu otu öydü ne koyun burda gıdıkken. Ola da bile otu çitin manlık uyulan, obrağın uyulan, betılının uyulan berer. Ondan oltu huluların otu çitin kenar olarak battar. Onun öksüger bir hos bolar. Öksüger. Ondan kolun doydu çite analaşın kutun. Emekin epitet eme tuğulu tugar epitetinden tuğulula ol olon dağın hana attarınan de de bu kini amay gitin hengiletin cihetin bodotun dağını oyulaktırın zep. Ola me olağın doğuları ibat. Gördü gayılar kendine eme oları ibat. Ona inti oları ibat tıllağı üstek eti tuğulu kendinden de kürdü hüde kadar. Kürdü hüde bollağına sürün nâne meyiz kuhan olağın oları ibat. Kulabıra? Kulabıra. Uygu, bıyan, bile eten oları, çöl bolu, bu bihig oluq bütün etin ıhıqtın ıhıq kaderi alqılar bollağına. Kürdü hüller bollağına, kürdü gayılardan, içilerden. Onun olca, ol kemten bu kemine deri kullanınca bu bir heyten oluru bud, bay bud, ol bud, bargaran istin, enden çoğunluk upsay tuğunan, kulağın sıspay selak, sıhı sıhı mumutnan sırır qatın, enden. Çoğunluk kürdü höller, ondan ayak tutuğa bollağını, hüs cahagar ayak tutuğa, te ol, olan kuğa kipsen erenin küsüger sel berirler, onunla sel kulağın semantikata, bir sılgı eten ne? Bir sel, bir kıpkırı bir sel de, bir sılgı eten ne? Kılıbın olan kuvak hepsinden üç seli bir, uçağın onda üç sılgı olan tüver. Diyen ödüller evet. Ço ol seli tuttalar üksüger, arı, kımız, etende bollağına, ton bulçutlar, alçutlar olan et, onun öksüger halama belak verirler içilerge. Ol kürdü hüller emiyetin tuğ hoğuz. Emiyetin bir hoğuz tılla hoğuz diyor. Onun ite algıs körüngünen ararılan tılla hem arınna hallar. Onun ağır tılla hek olu var ite tür tılla gomuktar, sibir tür tılla gomuktar gireme iskı honuna marınlar. Olan bir hek uruğa kürdü hür kürdü hübit hem bir türler gaha kastar, galtaydır gatıp alır. Emiyet onduk. Bu ağa bağın tostolurduğun, uğun elək boğulun, yetin ağıtın uğun uğattın, uğattın, denunluk. Baydaq, dolaq boğulunlar, denunluk. İskohanınan bir. Dürman gol omuktarın algıstarı gör tübes bitin doğu, Xılıbıra xanım. Oo, tübe hem boğulun, de. Bir tübelte, bir tübelte ne kapsiyon. Beni ki tığınca hette halda ne ki tığınca ona asıl gideri bir studiya ne olur bütün folkloristleri, kulturologları ince ekspedisiya var acıp. Üksüger bir yamasının hicareti bitti. İki tığınca hette etten, iki tığınca hette ha kayır yarı cıp et bülüyen yer. Ondan iki tığınca alıstan cevol Altay, Tıvak, Kasya, Çuvashiya, Başkırtistan, Татарстан, он хамай бит эхек тип бит Ирак тип бит республика бит Калмыкия республикада. Он нам те Бурятен, Бурятия ажип бит, Бурятеннан Монголия айкет атакса ажип бит. Жолон да болганы бир да Алтай гарай келбек бит эгер белтирден бөхөлөк бар. Кайыр дөр турп бит. Он кая сир камсаганы бул бутур ул бөхөлөк хир аппакынан ол хиранныгар баран калбыта. Мөйлө коргота. Ото кихи өрү аген күнүс болан кихи сөһү бин жаммата. Ону боллана бу хударсты ва кинер аллара степке хабыс саңа белтирден бөйлөк тутан бербит. Би онда тидивит белтирден бөйлөк каханага. Ону жо ол туго сери тому фольклор билечи жондорон ноол ве хакая колорлар деди.
Onun için kayıt yan kelimet bir kere yazdığını ota hiddi tehbit. Samayev. Samayev. Sildi temadın ota hiddi. Onunla göstereyim. Onu yol hiddi bit. Tirer tek yazdı. Yakan uçalı bir bedev et. Oli himbollağına. Bir et derebilir. Malçıbay den. O altaydı bile. Altaydı. Malçıbay çinçayev işten. Burası, burası. Malçıba için çayız bıraksan, cevap altaydı kepsir. Bu kepsir bulacak, bu oğlar, bu canlar, bu rakaka heritten anam binen, cemanda folkloru komuya hicallar diyen. Yani üst cevap da kepsetti bit. Tok bar bilir, ühün, kohon, un, ühüyenlerin, sehenlerin, kepsenlerin, daha çok da altaydı kepsede. Yandan bir yolda üst cihaz bulamam, bana canlar bararken bir kelle hani. Onu bir barara turdu, bu da onu orayı ıhtarı. Malçıba için çay işten. İt oğlar masınlandan kel bitirdi can. Ha masınlandan kel bitirdi. Karaga huğanı. Körbet. Aha. Onu bula. Min masınaların tutan körbini doydu bit. Oy. Onu hep de tahardı bit. İnce tahardı bit. Siyeten taharamıt ya. Kıra masınıydı. Toyota Kays. Robert Danilovich masınatına barajıp. Onu manlık ör bayı tula cemanlık ilitinen tutan kördü o masınavıtın. De onunla Bir tutbutun ite kayın bekke, masuna ufdan tutan kör bir tane kaya ufdan diye bir at ne genden bit bir tane. Oo çakır çak ne kadar ahtan kör bir tane olur evet git. Cey ayan gıtar tıgarılın, nın toy gıtula tabulun, nın cide de alkata. Betin tulun. Bete betin tulunun altı altay tulunun. Onu bir tuhtiye de diye bir tane olunduk tulbastır. Ha onu tulbastar da kim. Merçiva için çayırız. Yönü bir de ol algıs kömetinin üyere kötü. De ol halga yanmayı vardı. Bir tüvelte. İki tüvelte bolla Mongolia ağırıttı. Mongolia ağırıdan bana bir de canı kıtta kıştırman bir bastan ince evet eti bir de. Evet, üyütünen. Üyütünen ıhallar. Bir kımığına ıhar bıkıldık inler üyütünen ıhallar. Onu bastan ince evet eti bir tanıtın bir daray bir rıhıtı. Нашу ирыхыт монгол народный ырыларынылдыр. Тохта атыр бытырыхыттырын хулдыбыт. Олыстып жақтар, олыстып бүкеннеттен жа, дәкепсетін, үстетін, әбіхет ахаталар, түрдер дағаталар, монголлар дағаталар, жаған барамыз, жа таққан масынылды оларын барары, гэнэн стақпетін әмия мандык иет тұтағыр. Оны мен әйін алғы мен әйін дей бәт. Әтті бейді бүтінен алғы бүтте бәт, кенерге үрі олдын. Оны лоскалақ кетчігімдін. Kami yakta. Jom tu tajer, mana jawakalah, jawakalah. Barangnya hebat. Minai pulaman. Bih gitan tu kena guna stabil tu dia. Mana hebat dia. Jom ni bih baru betul kerduk bolu. Tuan allah bilik kamil nak allah bang allah. Mana jangan nak alk harapit. Mee bilik je. Eteng ayat nanti ingat itu tu gar. Hulu tiskit pada eteng bolu belai darogi dila. Anda kerjanya keras, kerja keras, hulak, agas hulak, lebih haklaran itu betul. Arti kita agas bolon, dia tahu kita bolon turun, dia nanti akan lebih. Oleh itu, oleh juga dia ragaian, oh itu tuh hingga kilometer. Ragaian lebih hulak, bila algas itu ger hijar bolamut, algan hijar bolamut, jono algan jono itu hanat nanti hijar bolamut. Kaje dulu. Kalay betayın eti bitti. Kalbıra atın döydüge varan baran gıtı. Beyat emi algıstığı gıttı. Ooo, je beyat. Beyat. Gördü. Döydü tuttan barara turan. Tuymada koşu tuttan takkara turan. Beyat halamayı büt. Meccik. Evet, kırda hep tahta habut, bu doydu çiçte baraksan bu kadar ince bir hınırak ol karan açıla, eten gahretin nerdiyen. Ana kanlık doydu getirdi bitti, evet, hiyelle, hiyelle akbağ, hiyelle yiyibut, halamalı akbağlık bitti, halamayı yiyibut. Onu bulu eti, Mersiva için çayış bastan, iki doyun çağısılla akı. Yeni bir hınırı kıtta on halıcız bitti. Onu bastan diyen baran körür bulu rahtan, kendi bir eti mandık çalama diyeni örbağı yürlen de. Onu kendi çalama yür, Bir bula seli yubut. Yani bastan raktan körer ete biliyor şöyle diyor. Çuvasından bir sivek ayın onunla bir heter mineter bulam. Oğlur böyle bir heter bile bıhılık takpın. Bile kileş. Kileş ıtırdağına onu utarar bıhı. Onu bulana ki ne yapıyordu. Onu lahat amel ediyoruz bana diyor. Doğu diyor. Onu en ayılganı ehgi diyor. En onu oğlurum ayılganı naha ıtıktırlar, bastırlar. Ayılgattan kürdü hayıncalılar.
onun ehe kakuttala vakti. Onun da etenge olsun kasime hıl baran hıccan bu hayini mi baran kelli bitti. Ada tulgutun özgütün, sergitin tomgutun elde hıccan. Artın tutu ağaca bitti. Aspıtın kere. Ona mi atan amıktar köröller onunla ayılkağa çukasa bitkittin. Diyen hıyan alıldı. Sığın alıldılar bununla diyen sığına. Lütmiye Sipanovna bu algı kim dolar uqtağı dengenle tuğ elde bil bari. İçinde bolan anam menen ilde bil huwa mandı kurulu bit ilde bil huwa. Olkunan baran jon herge hala min duydum ki dastara je eter bolallara. Kinlerim etenlerinden bu algır ki ras bolukta. Kini öy hanada bu uddugayılar iççiler itü hanaların tedder ki jon herge tedder ki bir haqa jonun hergeten yuherdugayılar hanadın anotun yuherdugayılar geççiler getirdir ki in hanadın ota behet ras itü kere buluqtaq onu bolanı bile ras bolar den olatı bile gene qarayı gayen hiccan ben alqabat evetler tuğarıtın onlukça babu Babu kay barıgar emi alqabat bular. Onun için algıs bete nahin treni kepsen baran tuktu hokka hep. Onun algı hekerek sen bu beri gelin bukkar neye hamahtan abunayın. Can hergatın ihtin, yörendin, hergat. Lüdmila Sipanovna bugün bir efir biter gelen beyan sanağın, yörekkin, körüğün kepsen abikar mahtan abud. Ayıqa öyle arz dihileri ösü dağını ünir külününü elbeqa ürete uguya sırat. Декоративлер, бехикл гастахта бу кенеттен эмне керсе кылбыт. Алгыс баасылах ден сахалар эделлер бу курдук беги өбүгөлөр бит алгыска анан берген этилери қалар бұттарын бігіге күн бүгінге дері тұттабыд. Ол дәйген мен ікі сұйылжытым алғысчыт Петр Күчкен сайылық бөйдірі. Михаил жетті кәлі өте күн Петр Петрович болдың. Ән бұ алғыс әйгетіге арқаған келбіккені. Бастатан тұран сақам жонығар өте күнінен, сағасқы салғынынан дейін әтебін. Оныттан мен бәм бастан дойды бар, кәвейіл ұғын мүкчіне әлегер үкі тұхынча ұғыны сұллаққа Hüyağı arayan turabın anmağınay. Olu hüyağıttan sağılan, bu bilgini uzay onca hılı bu algısız bıhtından araz terahinlerge, urularga, yubileytlerge me ınırılan. Onu tenetton arşidiye tigar folklor spesiliğine ülelebin. Onu kadar da bu algıhı me tenet tutan emeulele habit. Onu bilgini республикаға ғыл болар жонор, куракқылыр жонор, алғыстана келелілер. Arşidiyetiger kelelliler, rast terehinlerinden, rast yubileytlerinden, uru algıstlarını men orabın okurduk. Anton, min bağır bilbetim bolu, bir ıydını ıydıqpı mağaram bu artçılanı, onunla algıstanı, den bu bir ıydı bildi. Anton, sürüne de artçılanı, den kıra tahımına akbolar. Kolu bura bollağına teyde ağayak kehilak uru, ağayak kehilak yubiley, Evetler canlar belirli simyanlar neyin gelenler artçılanırlar. Evetler horok kihi kolobura bir dikili de kihi gelen kadere rastlanıyan artçılanıyan bağırıp bulanına kıra tahımnağ artçılanıyı diyen atlanır. Ondan algıs diyen so ulaqan ıhıqtarı arayağın bolır. Ulaqan tühülgeğe etiller. Ulaqan tühülgeğe etiller. Elbek kihilak oluzu. Onu tuspa tühülgütler dağı, narılcıtlar dağı oluzu. Tuspa mınlık beyde teatraline mene köstüyü kurduk. Ola da algıs bolar kolobura. Anton bir yaka bu kolobura günnəğe oluq algıstara. Algıstara gər bu uru algıhın tuttabıd. Brahniklarga meyə algıs tuttabıd. Bu masabay terehinler gedindi. Manna bardıgar tuttuluq tahtu əbətər manna meyə tuspa toqbardı, görü bardı. Otan arahına bağır oğul törevi güne bolır bollağına, kolur algısıl yıqıtın bağırar bollağına. Cek ergeninden kelenge demeye algıstan yıqıtın söp bolır bollağ. Onu ol beyağıt ele bahalağıt, beyağıt sanağıtından. Ol beyağıt kolur rastan yıqıtın algıs kör yıqıtın bağırar bollağ bütüne diyen. Saka kehtiger kutugor sürüger bu ağlı oğul içi de, bu oğul oğay, barata inge hitcher.
diyenler. Olayın hakalar nadiyalar. Olayın etelde sakı kehte hayan dağını ıhık kıhıcan. Rastan ıhtak, ılıhtak diyen öyde bir bar. Anton bu min algıs ılım dağını ırastanım diyen öyde bir söptahtu. Söpaha. Algıs nengi al otu itigar indiger durangan. Kolobra min John Serge tuhugar, ehge tuzku tuhugar gördühürüm. Vihayılar getiyer, siritçiler getiyerler diyen öyde birler. Allah da hege miye ayıhtar gıt, itçiler gıt, öbügeler gıt demeye çukas çara atay genden gelenler. Әйгене мен астан берелдетті. Әй, аха. Олабыры бұл алғыстет мәне кеге болбап болады. Бұл қайдақ алғыстет болады. Олабыры ұлады кеге мәне алғыстан керен барбап болады. Оның қаға, хам әпке ұйтаған үйте болдағыны туақтен. Ол бұнша ұлағыда бүйеге мен күліп көлелерім бұхытынан олабыра ұйық болары күмітігар. Bude Augustus kedehne bu butabilgin atın kara derimlerge da atın derimlerge vasaydan tehirger Augustus kehidiyen loq ayaq di xorog vaq qoraydi atın siddetten qarandan in Augustus tallardi olihim bollagna qulo bihi qemonuk qalqa biske bitte olihim bollagna bu aras atın jonu kedeh atam baran jonlar him bir kutlananlar veriyxtere hox sihangar yaqpır siha tutuqpır himdenler dolguyanlar ingin olihim bolatı bu miqa qolobra ayılqattan ve ayılardan qolobra bu ujor it sitiminen kelbit jarıkten anı bu olatı men beyan talan bu idem bu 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 bulduğanda men ehem kırsa hejet Semyonov Fyodor Semyonovich bülüyluğun jekkönütten törütte Кенне боллагына кебейлүгүн үчүн эллегер олор бута. Кенне боллагын улун кул тылбайда, мунун урбат эмчите, эмте контору билер болан бу кулубура, бу эйеке эң жарыга бар, эң ямагата, эң жарыга бара булу деген жон серге эрен эң буру болонан көрдөн. Этеллер. Эй, Аллада жон эйеке эренен. Эренен аха. Бу кандай фитнес болор бу жон эйеке. Unuttun, unuttu. Benim sebepleten ama zaten canlıktan hitan. Bilgin de tuğbayı dağıpın bir yılın çakını kadar hücret. Ol hücret getiyen min ayıtalağım bilen bu ayılığa kaytak boğuları. Bu min 35 asak yalgırım söp bulu. Bir de duğu sıya duğu den ayıtalağımın bu kılıbıra kini hübelen amalan eten. Bu buluğun söp üskütünen dolgübat boğulakına, üskütünen canın tuğgar ağız boğulakına den eter. Olatın min ol epetnehi baratın be nöngü ağırınan mın turkı kiren turangın de bu ehemin ağıtın, ubayım ağıtın kolora tühen bir bekor tuksana kiren min kolora onun hağla avutup olabıra. Algıstırka ontun bilgin bollağına bu John Serge bilen gören isten te ıngırtalır urularınan Yübileydarından ebiter artı diyetiger mekelenler rastlanarlar. Artı diyetiger ülele ebiter mekehul bolla. Bu manla miyette algıska sirke tonu üretirler. Algıstık kaytak buluhtağını üretirler. Bir ıtık algısı bu tokunu hızı mene biz kurusları gitar, verikleri gitar. Onunla miyette ton kolu bura tığa sirke mi bu algıstık nadatın bıgıdından. Onunla kelenget kolu bura ayılgalağ diye bir kehiketin du. Bu kehi höpteğ diye bir kehiketin ıtangıt üretler yıkıtın sebep olar kolu bura. Hep onu beyde, Nurul beyde bahar arabit. Aha, beyde bahar. Kine epeytine süktür arabit. Min hanı ıqbar. Beyağa kıratçılar biz kıttı hallar. Iğıq ıhıllar sire sürükteğ ebe beregar bolğun söp duo. Beyim hanır bınan algıs sayğanan sürük kutu baran kalbat duo diye bittir. Onluk cem bu. Bata ulaqan ebeler kırgıları gar, küyeller egin kırgıları gar. Iğıqtı sire teriyeller, umurullar. Ol da min sana bar söp. Ол сүйрік ұлан барар дейін болбатақ. Сүйрік наоборот, кейі керін ұрастыр. Және дөбілі. Қолыбыра, туғары санағылар дақытына әге қолыры жүйре тұрар, сайынғы кәмге үрақы керен суынанғы тұрарын, өйкіт санағы тұлар ер. Үрағырағы дейін дегенден. Олады бұр астыны кер қор барар дейін дөбілі. Оныңға хамы өстердік Үйренәлер дұу, әбетер бұл бейіған ескеттен тақсыр дұу. Оның жабаратын бейтті қол бұл көріғын. Мен қолыра бастан сағылан, әмін сен бір ұттан алғыз қайтық болықтағын кенегеттен көрімін үйреді бейін. Үйреп бетейім, ұру алғыға тұспай бейін. Үйек алғыға тұспай бейін. Арас тәрәйінен алғыстары тұспай бейін.
alvaka sügürüyü, iççilerge sügürüyü, vihayyalarga sügürüyü diyen baratıgar bar. Bir tenginden altın mındık tuğuk bıhıtından bar bolar. Bir ödü bir programı. No, algısı beyti tutta kapta hıcara, sanatın ete, tanha safa baratı beyti den boluqtak. Kolabora John Serge ılınık tuttan den bolar kolabora. Adın ki algısı hep bütün en ılıngın yöreten algısı hakkın. Kohan kurduk bol bat. Kohan kurduk bol bat. Noyu huz verin. Veretigin barsı bat. Kihi beteyiz. İhitten, sakalı, iyet ılınan. Otun sügürüyahin köngül ilahın denemeye bar bolar. Viha yılattan bastan köngül ilahın. Bu min jonum sergen tuğuvar kördü hän erebin den. Min alu tutturbun köngüllen den. Көтөбүн онтон алып отум ичтиге сүгүрүя бин ситтой дүчтерге сүгүрүя гын вихайлардан көтөгү тинни көтө колобра эм бир бар болар осай уну кини кайта ал айыттарын аттаталыгыра кини кайта туттара каттара барда каспиди кихи бэттер тогоде такканы кихи кини түктүбөт бу айылгага каспиди кихи үнөн турар маскерете ураты болар колобра ураты бэбит туспа уухулак бүтчен Bırakın bu batak bütçen. Onu bitebilir. Aha. Anton bu algıs ingmetin, ingmetağın, canlar kaydak hınalıq bütün söbü beyge. Aha. Onunla bu algıs titremeye beyat onu keten körü otu. Aha. Anton benim bunçalı balgırım tokalı tahin keten körü bün, oğulur bün, kolabıra üyal boğulur oğuluru. Ya da baraların da bol batarsın körbün. Bilbit olur bu körübün istebin. Kendileri ten olur olur. Olar da bu minal gıhım tibit cemmin beyevin sığınlanan. Ota ıhıyakka emi onluk olur. Bu kanıgarın nehelyekka bulan alga atapın ol nehelyek kayta olur. Da indin ultu oğulakan bir sıl ustatıgar bolda da huoktu diyen. Ketenemen. Onlardan ben turukuttan, tılgıttan, öskütten emi tutulukta. Horak kemge ökartık. Mınlık kayanılağın Kıyan taksıfata duğu diye kurduk hana geleceği. Olgunun bir horoğu aldıkan olup kötü kötü okun olup taksa durur bir yerde. Etittirer diyen var bu olur. Ola da bu canlar mandık iştiyak tahta diyen ben. Ben tok uyduğum. Ben hana buna kılıbır onluk. Onutun bu benim hıcar bunan, olup bunan, onutun tuğuk bunan görebim. Bu höpke baran diye bincen. Hoş kötüm kılıbır o gocahılı buha. Bu canlı tuğuk halafatım bollar. Kömüles bütün bollar. Minal gıhım pırttan John Serge astım mata, maktan mata bide bollar. Minim onu kıratı kalgalan hem bar toktan da kalbı bulukpun. Sebete bollar bulda. Onun otun John Serge ılını dolduğun meyka kolu bura tok bollar. O tijere bittiyem sandıbın kolu bura. Beber. Evet. Anton bu behege algıs tatar John ıhıqqa da bollun. Terehenlerge de bollun. Tugu bu algıs kemigir, tugu hanıq tağ bıtı, qaydaq tutun turuq tağ bıtı. Da algıs kı bollağını tökeyi ağız buluq tağ diyen ödübül bar. Ol hem bollağı bastan kəl bir jönlər kutu tutamını kəfsedi kurduk bələmliyigin jönlər bün. Ege ağız, ek ili gitnen ataqıtından ağız buluq tağ kıt. Onu tağınan ögütnen sanağıtından ağız buluq tağ kıt. Kukutun sürgütünden ağız buluq tağ kıt. Edilir. Onun kim karagın simer ki simer ingin kolubra kim kayda kanıgında min kayan dağını simine biter kayan da ütüs kutun manlık tohuyu ingin diye devepin. Kim kayda? Kim kayda kılınlar da toka manlık kireştenen turuğu hoktağpı kireştenen oluru hoktağpı diyen edebin. O da kolubra toğun nege tebin diye takıda erebilir. Sonu sentır darttan kolubra Örüyak canlar, imbeliyik canlar dağını kolabora gelenler algı sılahatçılar bir karşı dedikler. Olayım bollağını, bu onluk canları kayan durur, bak bollağını öleyim bari kayan da duruk takı diyen bol basak. Onluk olur, bu onluk ağızlık olurum, uz kuyen, tepten, tugu dağını atını tıyatımın, dilip yönünün güncün ararın kestirdimen diyen onluk belemliyim basta. Aha, sep. Bu tıl içite den bardı. Aha, tıl içite den bunu kaydaq tılı içiligi di. Aha, bu toğaynikten atılları. Algısçıt bu tıl içilək kehidiller. Ota min tokuy bunu. Tıl içilək. Tıl içite manlı kehi xabaratı gər bar.
Olayım bir hikaye kolabra kırılatta karamayı tarttan uğratıp diye mutlu çeteni cahit çavut kas bitti ki. Olayım bir hikaye bir gözler bir onu bilirler, onu boyarlar. Kuhanın sanırma, kuhanın bittenime, kuhanın görme diye etediler diye. Olar da kas bitti ki hikaye tılı çete var. Olar da tılı çetten seren yaktı yak bir tıl. Tılı çetin orduk bir hikaye tuttaçılar, algısatlar tuttabı diye. Olayım sırtı gırağız ettiğinden sanırın. Bu tıl işçitin kinilerge salgın nöngü üleletebin diyemin. Olatı min sanar bütün kinilerge öydürge sanalarga giren, kutturga sürdürge giren üleleyen barar diyen. Olatı bir tılınan kihine samlarga kun sövüp diyen diye. Hama hep getirdiler. Evet, bir tılının örgüde kun sövüp diyen. Etediler. Olatı min sanar bütün barıda canlı bu tuhalı örgüde kun kurduk bolar. Сәп антон бу алгыс четтер бары бир сананын үлелиги китту. Әлбеттә менә кас бир ди алгыс чет бәйдә туспа күрүләрдә, бәйдә кистеләңнәрдә хту иде туһунын. Аа, уны булганы тохт якында да бүтән бараттан сырты көттүнен, үчү өттүнен, үчөнү багарам бүтән тыл читин үлелете. Ол өттүнен бир болар. Ол кынан баран та кас бир ди ки саңарар манерата, саңарар Diksi atayın bir atın boğalar bala. Kuala atın, olayın ondan tanha sapa miye atın uratı boğalar. Önyeğinden ondan bu ol kine beyte, John Serge kinine kayta kılınlarından tutulup da kolu burada. Hıbay bağı yubileyke kolu bura kihit ılanmat. Hıbay da kolu bura min, alkışı tonurun cebepin. Evetir John Nurgo kolu bura ıngaran ulanın kolu bura alkış onur bakku. Beylere bakarar bollaklarına, beylere üskutlara buna diyer bollağına, beylere kasbidi ki hiç ustuydur. Burasını yapın, ıgısını yapın, nade bitenler. Onu kerbit canına utarı barangın kolu bura, tılı çitin ingerebinden, handibin min kolu bura. Anton, bu algı sıhı edilin ne anı? Bunu mandıgara bol badın, oların kaydıq onu bilağını, kaydıq bilirleri, onu bu Sıhhat elbette algı hep kendileri kayıp duruyor. Hava bile algı seçtiğinde ne gördüğün, miyin kolabora sıhhat altı hangarı da bollak bunu bırastığın arayın, kolabora mi sıhhat altı tuttunar, kamsanar da bollak bunu ediyor. Kuyur ayıhtarı mı bir gelirim diyen, zinni konduktorları tuttallar. Olgunan baran, onu min üleliyim tokar onu ulaşan bolpat. Onu kalı algısıt, ol, beytin olağınan, durubiyetinden emek ustuyduğun. Bilen bulun sep. Horak algılçıtlar, horak canlar, hangal gani hendir, doktoran kalarlar. Kevi sebitçe bu mene bol bata gavit. Hatta gare gajca kurduk bu ne biter hatta da olağım tabalı bata, yenge evi kurduk. Hama girer, keler bolar horak canlı. Olen nik algılçıtlar nahal bak bol battar. Algılçıtlar kolu bura şuhu bol batak bulla hadi kolu. Kensiyet ke ırı Allah'ın bol batak olayın onu belirler ki hete ayılga lah ki hene beyde okulu bura taharar ayılga beyde. Min emi okulu bura bu ayılga var, ebigeler ber, ayıhtar var maktanamam. Bugün mümin etkiler bu kurtuğuyla likamını hecer bitten. Oto septiğe canları körüğünlere, septiğe bu hini maykını onuran bireller okulu bura. Ki oluğa bu sağattan sap sağattan salganan barar geneti meyna gatilli ve Horak kiyikeni tabullar, horak kiyikeni tabullar bat kutuk. Eme bulun sep. Olin kolu bura te ayılgattan ulaşan tutuluktağ. Beni ayıhtar gittan, öbügeler gittan eme tutuluktağ. Bu ki bulun sebebikten en yakın abrot ağınlar ham bir elle, solgunlar yeni elle. Hep de canı görsün, hep de bu hümaykı bu olan kalır kolu bura. Min barıda beyim sana bundan barıda mı? Bu loktağ diyelim min. Ana bakma kandan. Algıskı kandan edetten bilemem hep bin. Hatta premiyenle bilemin uralgı buluhtak diyen. Evet bu tuğara yübileye algı, tuğara tirehen algı buluhtak diyen. Onu ton barıda momentalna mannık turaran gelir barıda. Ece turdak bunu bu ayı hitlerimi gördüğe turdak buna. Gönül ıla turdak bunu bu şey mannık gelir. Ola da bu ayılgattan bu kihi onuhuda mannık bolara bitken. Min analım bu mannık ebitken. Ödü bilgeler. Yatır Petrovich, bihigi bugünge bir bitiger, gelen beyin görüğü gün, algıs tuğunan kepsevikger. Oluğun diyen mahtana büt, össü dağını, elbek tunu, algıstı beyin aras sınağının artılı sırıt temmit, bebit bağısına aptın edebit. Mahta bolun ödüye. Şimdi karatçılar, bihigi bilgin, tohtu olga verdi büt.
Күндү көрөтчүлөр, бүгүн биги августтунан кепсетелер бут, үс түмөгөм ылжыта, сахалы куттах, августка мебеде, ураты көрүүлөрдө, баягантай Кулан хан Сергей уула бийга ылжыттыр, жон Сергей кинени Кулан деп билеллер, үс кинеге сахалы, онна социалистимнерге видеолор автордура бейде улус интерехине. Bu arahta atın emeği beytelerin kurduk bu bayağı dediğini görebilin. Olayın bu tatta bayağı dıttan selisten, mutuktağ, türüttağ, ustağ, kihib oluqtağın. Yine hürde oğun kapsan diginen de. Demin bastadan turamın bu haqadeli bineyen termahtan emede. Manın berileri gütür gütür. Jonga hergeğe haqalı tığını tarqata tura gütür. Өрде улхан кескелле жылы монолог токтотуман демин бем багана бу нетебин онны болганатты бу депедим курду хүрде кең кепсен ат тохна моны бер кылгасты кетер боллох буна ан басты көрөктөн мит өбүгөм баягантай ген нада моны боллана казагы гытта агабыт келбиттер келем бараннар бөтүр ген ат бербиттер кинеха. Onlar kıman den Allah'a ve bir onlar temiyip tebittir. Bir oğlum bollağına Popov den. Hayanlağına ete Popov den Raspanyan halba haqalırgı. Ete bollağına başıka hürak diriger. Ol beytin anlıgar hürüttarar den ödü bülbar. Onu kendike heytan kodan baran kehi bu kırcık tağını atın toktamı kumsuya neyim bol batak atın kelijon. Атын аннығыр хыджер хочуту хуға биттен өйді бүл кәлбеді. Ол ең болуан әті амбасты көхірақты әммет кені мәңе ағылыр бұл ке баяғантай. Мәңе қаңалас нұрағанытын хергер олыр бұл ке. Оғынан бұра болан баран баяғантай ден әті аттағы бит. Онтан ием өттінен болы баяғалар күлчық. Ол ең болуан әті баяғантайдар ден үлді әкен ұлыс болалдыр. İti at beytekel bitediye koyabca o öbügetten hitimden. Onu da kapsa ne hırda oğun hitap edin. Kayan batarık bu suamanda. Ondan ki okulabar dokumundan onları tüyüginden. İti iyi haber du. Bar. İti bar. İti hırda kebeğas bilingi kemge. Yenne elbaki hiyatur Allah'ın atı baha kaca nuvar indi kümül bar. Onun bu Allah'ına ıksa vakkat yitay bekke körünen istinen. Ol Омугум сияниген бол бакка ис сүрахтан чакчы өбүгө утумун өбүгө күйүн бэяга күйүрдер тугур кааны оогунара тугур ал деген болгона кехендик атын ылнара хүрдө тогостох билинги кемге аннык өз кехе билген сахалы аттанна ал истерге даганы көрөргө даганы олус жохун аны сүрдө аннык аха дериң солталак болгога ди сөп антын бу сахалы эйге эйха кахан уктулдай. Ata bilden turan mehane akbar ordaktan bulu. Min canım hastalık yönetilir. Olayın bulu onunla yitillen. Elbakır cagastır kalendere tağım hebiyet bir silahat elete. Nigenen bulu ona hülde elbakı hekelen konan öğren varallar ete. Kırıdır evine ağa mehane alas balık tağar. Min türen ulah bu kehibin. Nigenen bulu ona o kırıdır evine ağa gazetinizse gindiyen hok. Elbi can varıta halay açılır götü heller. Oçut oğlu. Ona kelehe canlar dağını kapsetiler etten. Ona ağabın kıtta kuru kuttan. Batısı can iye bitten lan. Çuva sayın mahtar. Kadar kendiler bolla ona her iyi nina kölüyünü jönete. Yelah ağam. Önne gınan haqalı öydübülü naha derinlik tutahı canlar et. Ona ton utum nahan diyen bara bulu miyata kanından keler bulla adi. Нигенен интерес улхан эте. Эте бу айыл каттыгер. Онтон кенники асмы сидем бараммын расүлдер гүлләбитип, үледи хиҗәммын хайынага тие хиҗбит. Онна Клавдий Линчта Максимова, ни хайдал бакы хиҗән арлы буттыра, хайдал бакы не хайдак җикте биле халы. Бәйтен билитин көрүтүн соңнан бул бакка кехине жалкытан. Кехи бәйтен тынын хугуннар. Бетон нук айылгалах. Айылгалах ата. Мол эхен билгенде аны көрөбүн кинеха жүбүт албакы. Жали хамсы жылдар бахаха.
getiger, ayıl kay getiger, onu tarqatacı beyler tuspuhulla istajım bolan hıncalılar. Anton bu sahalı ege agellin, Anton bu algıs tahını kaydıq onların hağlatın. Algıs, otoluk istevekat taqa bastan min tılı gıyan hulban hağar bat etim. Onu ustan urandan. Ustan urandan diyen bol bakka könnür ki hanatın bile sahalan etere diyen tuğunan. Anlık. Hayandan ustan urandan diyen bol batak. Ben bu ayılkağı tuğukarı gün, hakalar otta bir hükörü edelek bulduk bitti. Allah da cühüyen körüyen. Yüçyıl ettaki obrazına mışlayan. Onun adına ayılka turgun biliyen. Ayılka bilgen tuğu bireriyen. Bu ege olur, bu studiye eğer kaydaki ege bariyen. Tuğuk tığına gidiyen. Onunla kelam varan, onunla bahittiren biz bekke, beyen turukku hüter bekke. Össe onu tahanan, kaydak arıgınan ayılkanı gitti hitimnehen. Kayıp ara kihi hıcırayı gete, villan turan kihi tığından tuğlar bulacak. Anlık. Atınca on tığından tuğlar. Manna töhle galiba gılcık kelam var bu da buluy. Töhle galiba kihi bu uluk kolorun kepsebite buluy. Onunla bahittir bat, onunla surallan halbat beyen tuspa. Tınnak buluktak. Nahakalar ayılka jen attıldır. Ayılkala kehe jen attıldır. Ayılkala kehe jen olata tuğara uhulucu, huvay kehe jen bol batak. Gönleri beyti tuspa tınnak, beyti tuspayı gelek jen öddü büllek. Ciginen. Olata beyti hüteren kebis batak. Obşistva bu son nohunun onan baran kal batak jen. Olu hem bollana ol beyen turukkun hüter bakkegan jebili. Kehe ayılkatın gitti hitim nehen istiğen aksın, isi hitten jalkiyen, tılın öhün dağını, öhün hanağın dağını çoçulundan taqqan yeri biti. Ondan bulanı bile kağının anı jalkiyen, kağınıttan öbügün ұtuma oğuktan gelir. Olu hen kolları bilgin, jonu gitti bile yilber, menar, bu ұtumların ұғынları, bəylerin istiriye bar kıyaqların ұғынları den. Olu bilgibi körüyü bit, iki körüngen haydar, akademiciske bilgiden bar. Anlık. Ola da bolu hurullan burdu. Yine getten. Hurullan nardanan halbı bililir. Ol sonuna hana naha küştek. Ordu bile oskola yürağa, ürdük yürektir, ortu yürektir. Bile mırabıla kurduk manlık kihini kaçaktan, kaçaktan gibi gelir. Ramka gelirin ki. Onlık kınaldır. Ol onunla bapat bile onu tahanan takkar beyen ayılkan bulmağıdı. Ol ayılkan hüter bekke, ol ayılkan ister kıhtak bolar diyen. Mehane haberciğine de ki haberde var. O günden beri bile epidem kurduk bu obşistva hongna hana nak üstek. Olanla bile hana ki hanağa battadıkta, ıçata kıran halıda, beytin kadar kıçatınan kebi hiyde, itinle bahitler bakka ki hece bu baran yiyek dağdın. Olayın bu lait algıska kiriyden, durduk sıya baya, ki hayal katın öyde öte ona ciginden beytar olan yer. Onu bu öygeni bir daktıra gibi yaka. Olay bir de metin bilen turan aras ürüttek. Emiye dağını kihine kaçaktır tutar. Emiye dağını kihine arayır öyde tokuna. Olayın örgün öygen öyde bilbar. Tas öyge onu örgün öygen. Ol örgün öy bütün arayı dağbıtına, es bili bütün huğunlar dağbıtına arayı dağını cemanı kengen, taqqan. Kihi cinnağ bile ilgatından oluq tutula gen haydağı gen öyden. Oluq büt gen cinnan tölü bütün hamnas bütün nere bol batak buldu. Ол тахынан арие ме духовная гедиен кус сүрей гетеген бар болгач. Ол аны барытын холбан жүрдүк таккан истаган аксын. Бейте бейтеттен таккан биле бастык ал жетеп бетен курдук арты карылган сол телеллен кии баран жер. Ача хепте ак жонду көстөн келер, хепте ак били көрүй даганы бейте келен жер. Ол бир бу мен алгыстыгын жеңген бен бу холбара жаңга Epitin du, epitler can beyde kelen egin, behin algıttığın du diyen, kördüs bittire du. Yine bilgin kelen çöpçü eter kıyak uç. Manlık ete diyen. Beyde kemiger bulundu kırı kırılağın takkan. O çöpçü bu katın atın turuk bollağıdı. Ağlağın erdakka. Onlattın. Mehane ıkbar, enne haqağa ulağanını hanarar o çöpçü uç. Men ona hatıbı, men manı kıyavın diyen. Hatır eter boldum dağını. Ayılka onyonu cevelen de yiyin savan gibi yeni mi hep. Olu yine teller cihakana, olu kanına hangarmayın. Anlık. Kihi gününe balık gımnak. Olu yine bollana kihi diyen, kihi baraksan ottun, ciginen beytin ıçatı bilder.
Ayılğa kinne hayda bara oğurun süp. Hayda bara kıyın süp. Hayda bağırar, atın bağırdağına, ünnen tähinnen beren bağırdağına kinne hayda bağırılan. Havan da kibiyen süp. Ariyan da beren süp. Turgutunu da hayen hep, anayın hep. Tugu baratın beren süp. Onu ki barıksanın ton tutuluktağın kurguy düğüncekta. Olayın bu algı sıyın o senin жону күттүле бен арбаныга хандаганы бары уктак акка хуга хандан дурайы болу уктак күннөрү кини айылга бер битер мактал ден мунун хеп болун аны астынан дуйян хаджи болу уктак бу бизнеске кубулуту ген алык төдүптөн сыйга болла делге билген туран ки тен үптө харчылак болу уктак эрки ордукчу болан эне болганы Diginen te sistemeler bağlılar. Bılır bılır gattanın oğullu bud. Ayılgalağ jönü, jön öyön, jön übülen, karçılan, onu kırıtınlar aldır. Onu bileyim bula bir yakın sisteme hoğ. Olu hen ülelir gerti yağın, jönü gıttı, hem bir karçılar gerti yağın. O gınan baran. Men bir loq tulqaday batmanlık hokonun ağıpın, ayılgattan etedilini bit. Algı sığınatına qağında bığı hoqta aqın. Men hama hönyörüm diyen bar, olura mekariyan baranlar etəçiler. Vay baba bir halga şiddet kurdu bit, hanım tehneydin. Onda kaydı gara ki cikkına tüher, halga ki beyte hanalıkta, tüher buldana. Onda kulu bırak yine istirahatten kuran demiye bu tuğara ulakan sultalak diye neydin, onda cihumna kusuyan buldukta. O da hem bula ki niki kemge nik masavay terahenler gibi algıska hacıya bunu çıbagar bapın. Тоже такка өйдөбө жон элбек болалдыр. Тааттан келен ал бүт жон. Олондук жон устуралдар бар болорун туран. Тоже такка алгыс кемер күстөх эйге өскүр эйгарылдыр. Аны өйдөбө котура кехи эбетер боло колору бу алгысылан баран бай байын. Ол алгыс кенттен арги хен ке бер кехи. О мен күстөх бин ден бол батак. Кая бара алгыс жетонду кынын сөп. Ол ханга каланыр ого на исихиттен Bağaran algısta dağına naha küske eygene ariyan emeye kevihensip. Onu barıta bile tüganitten emeye naha ulaqan soğuttalağ. Enne gönden bihe algıska naha johumnahtı sığınlığı dağbıd. Bu oluq oğa anyutu bulbadağ. Horoğur bulu bügeler diyen kallahtırına naha kıtanaq bulalarını. Kihini kıtanaqtık hangattıralılar, genildir, kayıldır. Bile barıta sən denilen barbat horoğur. Onunla kime var bulur. Doğaya taqa bile öyde vakkı oğanyut. Onu kule turar bolalar. Kelen baranlar te video ostan ginden haya manık tuğara kenseri körük körük albet jon kurduk. Behe jiginen kenseri da gana meşu et turuk kiran körük ta gatib bolladi. Irga diye neme kehne ariyer kolubura aras kördürüyler aras juhüyler gim barta kehne ariyer koltalaqtır. Onu vahaqa kehte jiginen turuga naha küstek. Бетне айылхатын айылхата. Оны болганы бе улханны көйдеп аппет, арха муктарга талтыр болам маткенлер батыгамы баран халыбыт. Улата кайда кайдын, улата болганы өбүге бит бу маннык тыйз дойдуга, маннык тымны дойдуга үйөлөр тухары олорон келбит ис турууга дем бар. Оны ан кайдактаны 1-2 көлөнөнөн уакканан кебиспеккен. Оган ютчулу да аңарап болганы кулубура кини ол ис турууга арылган келени мехеп. Ол оган хаджанырын Kayarası ağır diyene miske olu haqalı tuvara turukka kiren baran bılırgı haqalı tılınan hangaran kiren baran demeyi hep. Ola da ispiter bar. Övlen uçalı anıgılı taqa genna epam ettin. Onu tıpıt naha güstek. Onu manlık teyiz doydu, manlık kıtana usul oveylağ. Her bu an doyduğa ulağ sanınağ. Huaqta dek hep. Onun olur bu tebügeler bit. Bu ayılkanı gıttal tığan ayılkanın Ayılkanı kömülü hünneren bu hirge doyduğa süten oğan kalbattı huğar bilden turar. Hürde galbaq biliğini körüğünü albahı billahtaradi. Dühenin oluq usluviyeti ırıqan dağına hoçanan kehi bile turuktağ bula hatır. Bartıger belen bula hatır. Bartıger belen bula hatır. Kulubura oksulaq ırıqan kemlerge kene duğa khanlığa kime duğa bildir. Ol ihim bollağın etine bihal gıspıt. Naha derin kisiliste mutuptak.
hürdeğ alba körüngler dek o günan baran tükörüngler garar diyen mi akademiyeske hoğus bolan kalır. Toğut yatakka ayılkan diyen onu körüngler genkini arar bat. Ol belem hurullu budu kendine ki ol körün olur amandıkça ol dostluğundan arar artıyan höp. Höp. Aha, no, buka egetiger killerin. İtine killerin söp. O günan baran ol böyle öy eygetinden tas, bili eygetinden üreti bıhtından baran söp onunla. Ol emin adı ol hoktiyen bol batak. Dedi kurdu. Aha, ondan bir de sosyalli sistemlerge mi ben ustalarımın görevçü bin, onunla den duran bu tohtiyen. Algıs tüher diyen. Aha, cemana kvantavay toh saydı bollanı mani qaddaq. Üretiyahtarın söp diyen ben hana anet bidim var. Bu onluk eyge üeskür diyen. Ügüs John bilir bu vaxtahtır. Algıs jüvedik kötü olundağına, sirtten, evetir algıs jüvedik üstteğine, ras bolır. Olur ki yaka turuk bir ergin naktarını hirtten demeye kötü olundağına söp algıs. Onlar da ki sirtten bir hitir ağla bıdı, yehir bitken attı bıdı. Evet erbollana ağa kallamıt algıs tüher dağına mi olun ton tuğara belli bet eygar olan ki yaka bu küs gelir. Onu hakacını bile içen ette kurbiye çakarak dağ bulanlar bilerler duran erendir. Olur yan kalbıdın bile hebeliğin ıksıga hacı bu canın oskuyan kulkutan bu katın atın turukka giren turuklarından bilerler. Yüreğinden yöreten bul batak. Bir de bu algıs üstedin. Hereyen. İmlerinden hereyen. Olayın bu da kurduk diyen tıl var. Hadi da gara, şöyle bağ, bolan halbı kurduk bun yeşçiler. Hakikaten. Ben şöyle buldum diyen, bu hacetten ki vispet. Kurduk diyenden, yine arayımana kaçacaktır. Olay da bollağına bile, tutan havan körbütü bul batak bollağı İminen bil bir de diyen. İse yigetinden bil bir de diyen. Ocalı daha intuitsi. İntuitsiyere ol bata bol. Bu epitsiyemi çustu atacan. Ocalı daha. Ola ata bollağına bir hegetinde bu kılbı teygete anarılılan kılır. Kıl aygete cennemi var. Var. Epitsiyemi kıl bollağı cizginen. Ona bilgen bir hibanı galokko naha teyan kaldı bu tonton. Öykü naha baran kalan bıt. Öybütünden orduk halaytaran hınca bıt. Enliğinden bu atanına mönüne haniye duyduğut horuyan bir hitini üten anyan körütelir. Kılbıtın huğunlar arı. Ona kadar bir hitiniz duydulak bulamıkken kılbıt huğuktağı soğuz. Gen ben sana duygun. Atı gördü konuk. Gön Allah'ın bul batı atı gördü konuk. Ser doğum, kılabara bu barda bar bulağı gibi yaka. Serbit tomu, tılbit espür, ispitiger. Onu bulanı bihetten, bileme taskı taharam mı, suruyam mı, hayam mı, digimi sağlı. Hatı ıqpıtın yemeye bağır ıqpıtın söp. O günan barın, ben körübü ber, bu hitim bitin bıs bakka, bu isey gebitinden bili bitin körübü bütü hüder bakka, hıcır bütü bütü bulur diyen. Doğu. Doğu diye takka bu anda yüdüge ayağından kördükko, ayağını hıcdan kördükko, ügüs elbe komuk. Bu hitimlerin bıhan kabihan baranlar, öydüründen yürete hatıldır. Onlarca kıyan öde bakkı muğdanan akan birindir. Söp, bir yaka köretçiler bütküptü hallar. Dorabaların mini yitemete algıs kanlık kemine tuttulları. Kas terehen ayı algıstan allar di. Ol söp doğ. Onlar doğ uğratılar dağı diye bitir. Onlar ikisi yitiyesi. Kihini algıs rastır doğ diyen. Söp, ikisini yitikten aldım. Bilinge jonu algıstanı gana artçılanı diyen hayandan adı. Artçılanı diyen rastanı olur. Artçı diyen ota teller. Bilgen altaygı üyünür artçın diyen ot var. Oluntan öte buralatı, rastanı diyen öyde bil. Bılırgı kehen bollanı hürder kebeğe sudurgu bolan kene buralattaka gine daka. Onunla tuta turukka kiren oskuyan kolkutan kalır. Anıgı kehen bollanı kete koyu kühebet. O baras tolkuya. Enge gınan bollağına bu ayılka kuru gede etçi. En jongun belemine gir. En bastan jongun belemine. Algıhın behi behi ton ruh put gildir. Ayılka küsüteren yegen etindir. Ola da bollağına jon beleme huakı küsüger. Kıyan bu tas öğütten kıyan raksıbatlar, onu mana hanı turallar, kadere herene herbene turallar, hayıldır, genildir. Olayın bollağına etindeki
Bu kaya kemgi ıtıllar eden var de. Sol talak boluk tak. Sol talan ıtıllık tak. Kürestehi bu ıtınan bol batak. Ol ılgaca ol tuğara teriyelderge onluk algışı kalan alkabı tühü. Behemi onluk kınık bütetegen bol batak. Araha kemek elde bıhılak. Onu cekihi cinnak bile öydü bile ırakan kemge onlu bide arılından kalır. Irakan götü bestağını. Cikti de var ki hediyen naha cikti olsaydın. Çepçeki şüge un uharan o loktak kullağına. Ulaqanı kahammat. Ulaqanı tokuydu var ba, tokuydu var ba. Gör döspe, hayava, tahtaspe. Tontonca duvarı kahalkağa kirpi pollağına. Gıcıvı pollağına, duletikten uhulluğu pollağına, cakatçıgı yestemi pollağına. O çoğuna cikinle beytinden bulan kalır. Yoğuk kemge ki hekak ömülür. Orduk tuhalak bulaç. Ondan bihi bu şüge kemmetiger kayanlığını sığınalağın diyen var buluqtağ. Algı sığınalağın, algı sününgü, ayılkanı sığınalağın. Ayılka var buluntı bihi var buluq bütti. Anı bulağına bilgin ayılka bu naha güyürdü. Olur künge esti buların tohtur hodur iste bütti. Onu kulağın esti bul bu, manı kulağın esti bul bu, kasara milyard megatonuna kün ettiklere hirge kalan ehelder diye kapsildirdi. Ol barıda kihin öngü ağırı. Ok, bile kvantovay diye bir fizikan, onunla tiyen gelir. O gelenler ki yine bütün yok hamsatanlar. Olur diye bir bu iskiletkalar bıtıgar, hamıtıgar, dınka bıtıgar, hayda cayalların aybıt beyti bilenir daha. Yüre hani kayan bahara kahuk. Olur hem bunların dintik bir toksulak tağını, hayda kalınlar bıtıttan, ütüyoğa tardılak da bulun sep. Onu bir hedeme bileyim bu kemmet, onluk temmet, ılınammıt. Kadar johunna hoğu sığın var buluqtaq. İtağal biter dağını, ser biter tomutur dağını, onu gülü ol batak oluq. Urut men elbaqta ister etim, iki zıgılcıt. Kepsen harda dikara derevinelerge algışıttır, tibettirdi. Toğa jetaqa jon herenir. Algıstan maranır oğustar bu kehen halbaq. Anıga bile ıhıak toruku kemler gördük var dedi. Kütüğün çoğunu sıldır giyindili, ıhak bollu dargılak bollar diyen. Algıs kemiyer ki he, beyti de bilbetinden ulaşan tetim kellağına naha üyet akan kalır. Argın bolla naha allara tüherir. Onu bolla ne ol bile argılak bollar eti ıhak. Ya ol algıstan baran ki hevet diyen argıs tağına hürağıt oluyup bat. Bir de naha ördük tetimine takan kalan baran, ondan argıhen kebis tağına ustaran ki hevet anı. Orkan tellaqiyeti olan halere beter uluqtağına anlara doydu ayından kalır. Olu en jön herenler. Olu etinden yetterame bir hüydden kalıqtağ. Bu algış etten hüldü uluqan hep betnes. Kehi bastadan turan beytin görün yoktağ, maygıtı hegeliydin görün yoktağ, öyü hanatın rastın ıqtağ, bılırgı algış etter uluqan algıs enine tığa bırak baran halaldır bit. Jöntten hergetten teyen. Ayılqağa çok uskular. Öydürü hanaların uskutan, herge uokot uyan. Ayılkanı gıttaltıhan, John Hanatı'tan teyen, uskuyan, kolkutan kelelere biti. Onluk küske hınalılara biti. Bileyim bollağına, olura bir algıstan bir algısa kehi hürekeli hecer bollağına, ol hıcana ustara enemi hep. Bir de kutuaktan o kuttağın bol, batak kuttuğur gen diye hanı ıhtıra bağır horoğ çoğun. Artıs kurduk edetiyen algıstır gen can bar bollular bilgin. Ol emiyette kayar ettiğinden bağır uluqpı saydıdın bıhtınan nadalak bolu. O günden beri ben bu algı seygetin hayda gara hürdeğ karıstı görebim. Beyim. Hayda gara hürdeğ hayda gara manlık epeytnesine ahtı kendine sığınna abun. Ol oki o an yutu ol batak. Biha göre çöde bir belirin sanaların sürüyü büttar. Darabaların bir sastak uoluğunu algıs düherteri qasöptu bir sastak uoluğunu debittir. Özü salgı kulan kanı görün naha yürüdüm. Kepsirin, baharın, ödütün berin istesinde utuyabın. Görübün, kini ustuların mahtanabın debit bir görüntüm. Bir ıhıqa algıs etetçi kığıra kığıra pide. Kımız jibe kohağın amtanağ boldı. Onu gətille soğtağ bolu odu debittir. Cemano website ilinden tohtiyek konsebi. Ese olus elbek. Atın, yine de kene gel. Olu hene tabin, hege bu televizyonun canı, haka televizyonun canı, umanı bir ilere
elbakti kıtangıt, elbakti takangıt, jön aras körüyler, jönü ıngırangıt. Bir kişi körüyte var da hep olma pıllağı. Anlık. Aras aras ötü, nauka da tütten bulun bugün daha şu yerde birini teribik git. Ol onunla halkan otumdan baran istek abitten bir manı kapsatı takkan. Jön bastan öynen öydür. Ondanca jalkıyan arılan kadar. Anıgı ki önlük bulan kaldı. Ona kaydakta gınar kıyak bu su koyu bütün ağa güyüren kaldı. Ata tübi körüatçı büt ıyıkıdan ısa katılıqa kırı olarga algıs? Men kırı olarga algı hoca hengar bəppin. Toğaya taqa oğa diyen türüp bit əppet ne? An bastatan turan ayar kinege kıhata bilinete kinegeler bit tahara hajjar. Onu oğa yiğit edeyen kinege var. Kör bütüm. Oğlanına bolla anıttı hünnünen hürüyü hünne diyen bolla ana. Duaktan böyle türüp büt oğutun kören beyti üyeren yaktaktın. Allah'a da bollağına oğunu şüye yonu rahata bakka ambastan beyni şüye bollağına o çoğunu oğun emeletenle güyüren yerdin. Eteller diyor bu oğu türüp bütü üyere tari keler. Anlık. Kendi kodderer tuğu sığa kalktı tutta hacer bütün onu kodderer. Anlık. Olu hem bu oğunu könnü rahata bakka oğunu algıstı hata bakka beyvit könömmüt, beyvit rastlanammıt, arçılanammıt. Algıstanan mı diye, John bulan, duruktanan yıktık bit. Maçı ona, o medenge oldu. Bir beri bitti miktenere diyen kelle, kündü göre açıllar, bugün bir hak olan beytin sınavların, körülerin ette, bir hige algıs tuğunan kepsetti bit, tuğun bakıp bolu diyen erene bin, onunla anıskı berige, kürsü yok kadiri. Olan ayıqa mahtal bolu. Ayıqa mey mahtal.